Mannino Mannino Vittorio Negativo Grazie Prego Grazie Prego Grazie Prego si accomodi Come volerei signora E come volerei Non mi fate lo scherzo Trovo tutto Grazie Arrivederci Buongiorno Chiudo Sì grazie Il suo nome? Eduardo Piccioni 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 Pensi Io sono anche medico Piccioni Con la N Testa di cazzo Qui c'è scritto Picciovi Con la V Fa Sono Piccioni Con la N Chiaro? Ah con la N Piccioni Edoardo Negativo Appunto Piccioni Con la N Vaffanculo Che mi son cagato Sotto Lagusta Se la metta Nel culo Che mi son cagato